datang, bro. Gue semalam dari rumahnya Umi Jubaidah. Terima kasih. Setelah ke rumah Umi, luar biasa. Pagi-pagi, semangat. Pagi-pagi kenapa, Kak? Auranya langsung loh, Bapak. Semangat. Tidak. Saya ada kro. Kenapa saya ada kro? Siapa kamu? Oh, ini dia orang yang bela-belain Ale sama para Tabas. Ini guru. Masa guru digini-giniin? Anak baru main toyor. Wah, lu anak baru, lu tau gak? Oh. Lu bareng-bareng gue. Gini nih. Lu biasa apa? Aja dong, jangan melototin gue begitu. Belum pernah gue smackdown dia. Lu anak baru, baru di Facebooker sebulan udah begitu sama Jupe ya? Gila banget. Jupe itu kasihan dong, tanggal 30 gak jadi nikah. Gitu. Tapi ini serius, jangan. Jokok! Jokok lu! Toyor-toyor aja lu. Baru lu ya. Ibu, sembarangan. Biar dibagi pukul lu ya. Eh, Jupe! Apa? Apa? Enggak, panggil aja. Sejak kapan orang tua bisa diketak-ketak? Sejak kapan? Gak tau umur gua berapa? Gak tau, Bu. Umur gua berapa, tau berapa? Gak tau, Bu. Ibu seneng banget, kasih pelajaran bahasa menyanyi, Bu Jupe. Oke, okay, baiklah. Saya capek menghadapi anak-anak nakal seperti ini. Mereka selalu telat. Lanjutkan, Ibu Jupe, okay. Pembahasan yang tadi. Bu, baik, Bu. Ini kan lagi pelajaran video. Video klip ini. Video? Ini tentang video-video, video klip semuanya. Untuk itu kalian semua duduk. Masuk. Ya. Duduk semuanya. Oga. Masuk. Bu, masuk mana, Bu? Masuk kamu. Masuk juga. Saya masuk penjara kayak ibu. Kira-kira. Eh, kira-kira. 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 Kira-kira.